Pasien positif corona ke-63 yang merupakan seorang laki-laki berusia 55 tahun dari desa Ngadirenggo, Kecamatan Pogalan, ternyata juga memiliki riwayat perjalanan dan tinggal di luar kota. Pasalnya yang bersangkutan merupakan ASN di kota Surabaya dan sempat mengeluh gejala batuk, pilek, dan meriang. Berdasarkan riwayat pasien 63, pada 10 Juli yang bersangkutan bersama teman dari Kediri pulang kembali ke Trenggalek. Kemudian pada tanggal 12 Juli, masih mengeluh meriang, pilek, dan batuk. Selanjutnya pasien 63 bersama teman dari Kediri kembali ke Surabaya dengan mobil pribadi. Pada 13 Juli mengikuti apel pagi dan masih merasakan meriang dan nafsu makan menurun. Pada 14 Juli pasien 63 kembali ke Trenggalek bersama temannya. Pada 15 Juli, pasien berobat ke RSUD dan diperiksa rapid test dengan hasil non-reaktif. Namun disarankan untuk menjalani rawat inap di rumah sakit. Juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Trenggalek Dr. Murti Rukyandari menyampaikan, pada 17 Juli 2020 yang bersangkutan menjalani swab test di RSUD. Kemudian pada 18 Juli, pasien keluar rumah sakit dan hasil swabnya juga keluar dengan hasil positif COVID-19. Selanjutnya pada 19 Juli, pasien kembali dirujuk ke RSUD Trenggalek untuk menjalani perawatan. Pasien nomor 63 bekerja sebagai ASN di Surabaya. Pasien memiliki keluhan batuk, pilek, dan meriang selama di Surabaya. Pada tanggal 10 Juli 2020, bersama dengan temannya dari Kediri pulang kembali ke Trenggalek. Kemudian pada tanggal 12 Juli 2020, keluhan batuk, pilek, dan meriang masih dirasakan. Pasien nomor 63 bersama teman dari Kediri kembali ke Surabaya dengan menggunakan mobil pribadi. Tanggal 13 Juli 2020, pasien mengikuti apel pagi dan masih mengeluh meriang serta nafsu makan menurun. Lalu pada tanggal 14 Juli 2020, pasien 63 pulang kembali ke Trenggalek bersama dengan temannya. Dan tanggal 15 Juli 2020, pasien datang ke RSUD untuk berobat, diperiksa rapid test pada saat itu dengan hasil non-reaktif, namun disarankan pasien untuk dirawat inap di RSUD Trenggalek. Selanjutnya pasien menjalani rawat inap dan pada tanggal 17 Juli 2020, RSUD Trenggalek melakukan pemeriksaan swab pasien nomor 63 dan pada tanggal 18 Juli 2020, pasien keluar dari rumah sakit. Namun pada tanggal 18 Juli juga hasil swab keluar dan pasien nomor 63 dinyatakan positif terkonfirmasi COVID-19, sehingga pada tanggal 19 Juli 2020 pasien dirujuk kembali ke RSUD Trenggalek. Dari hasil tracing terhadap pasien 63 ini ditemukan 4 orang kontak erat dan selanjutnya akan dijadwalkan pemeriksaan swab. Selain itu untuk para kontak erat tersebut juga diwajibkan melaksanakan karantina mandiri di rumah dengan pengawasan oleh Satgas Desa. Merujuk dari riwayatnya, pasien 63 ini diketahui terkonfirmasi positif COVID-19 dengan gejala sedang dan dimungkinkan terpapar virus ini dari Surabaya.